Sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Mendengar bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah, supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang menjadikan kita bukan lagi orang Islam tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila, jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa, tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa, padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Lebih dahulu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi telah menyatakan bahwasanya wajib atas tiap-tiap orang-orang yang Islam, laki-laki bini-bini, menjaga keislamannya daripada sesuatu yang merusak akan Islam itu, dan menjatuhkan hukumnya Islam itu dan memutus akan Islamnya itu, yaitu yang dinamakan murtad. Na'udzubillah min dzalik. Sesungguhnya di zaman saya telah banyak sekali manusia-manusia yang menganggap mudah berkata-kata dengan satu kalimat, padahal satu kalimat itu mengeluarkan dia dari Islam. Ini di zaman beliau. Ringkasnya di sini bahwa banyaklah kata-kata yang mengeluarkan orang Islam dari agama Islam menjadi murtad. Kita jumlahkan supaya selamat daripada itu. Jangan banyak kata-kata, jangan banyak bicara, jangan banyak omong. Apalagi kita di dalam jahil, bukan ulama.
berarti tidak banyak pengetahuan agama. Nah, mungkin kata-kata kita karena tidak mengetahui keluar kita dari Islam. Oleh sebab itu penjagaan pertama, tahanlah lidah dari banyak omong. Pada hari Kamis tadi kita di rumah sakit Martapura, rumah sakit Datu Jaleha, karena rumah sakitnya sudah tua, jadi ngarannya Datu Jaleha. Perawat ada nang bini-bininya 3. Mbak itu pembantu bini-bininya 1, 4 sudah. Mbak itu nang menjaga mesinnya seikong, lalakian 5. Limbah itu nang garing seikong 6. Mbak itu pulang nang menghibur bini 3. Lah berapa sudah 9. Anak 2 11. Dokter pulang seikong 12. Dokter yang mengawali lawan dokter Surabaya jadi 14. Tapi sunyi sampai aku teguring mengaruh. Sunyi kada tapi ada yang bapandernya. Nah itu bagus. Bagus benar sudah. Nang di luar sunyi kecuali Yasin mendarau. Yasin mendarau kan salatan kamilah. Tapi sudah ditanggapi Mbak Yasin di rumah aja kok. Kalau usah di situ. Bingung hantu-hantu nang di iga-iga situ bingung. Asa maras juga orang Mbak Yasin salatan kamilah kada disurungi banyak. Tapi munnya masih aja kena terpaksa kok menukar panta, suruh minum panta jangan Mbak Yasin sudah lontel tidur aneh. Nah pamaraannya motor nyaman benar masuk ke rumah sakit, pabulikannya ya Allah hibah. Abah goho ya. Oh iya kan Abah jangan sih kau pulang kuliah kan hendak aku bersuara tiap parah sudah mati titit mbak motor nak lalu. Jadi sugianya jangan bercampur laki-laki bini-bini itu dikaretak gitu. Lima pacarannya supaya ya 5 pacarannya ikam-ikam aja lagi. Memang masing-masing pondokan hendak juga ya Allah, padahal kada apa melihat orang cuci darah kada juga, cuma mahadang apabila silin datang minta belasin bulik gitu aja. Nang untung orang berjualan es di Banjarmasin menangisan nang berjual makanan minuman sesudah abah guru pindah ke Martapura aja kada payu lagi berjualan. Nang sudah basubuhan buka orang berjualan payu jadi sepi orang berjualan di Banjarmasin. Nang sama-sama cuci darah yang tujuan menangisan tapi sahabah guru karena kada diberi makan lagi Senin Hamis. Nang sudah bersanggup nasi itu makan di sini. Dokter perawatnya minta juga aduh kada ada lagi yang nasi rawan dan sebagainya. Pindah ke Martapura. Jadi bagus lah. Kita sudah tahu berataan. Kita takutan banyak pander karena kita kada alim. Jangan-jangan pander kita ini mengeluarkan kita dari Islam. Lalu kita hukumnya berzina siang malam. Laki kada berucapnya itu, kita nang berucap.
Nah itu mbahnya pokoknya anak kita semiakannya ben si anu padahal lain sudah hukumnya. Jadi ini yang wajib babanaran. Kalau Islam alhamdulillah sudah 2 kalimat syahadat, iman sudah, cuma nang maha hancurnya ini, nang memindah kita dari Islam kepada kekafiran ini, diantaranya yang paling banyak adalah di pander. Oleh sebab itu ujar arwah guru seman, galuh-galuhai jangan banyak omong, kena matinya tanganga, ujar sini, ya kan? Tanganga jasidin matinya. Oleh sebab itu abah zaman sekarang tapi kalau lagi dapat manusia. Sebab abah rajin apabila bepandaran itu ada kakawanan kita nang bepandar juga bergagayaan macam-macam. Padahal abah tuh khawatir benar dari gagayaannya itu kalau termasuk di dalam kata-kata nang keluar dari Islam. Jadi lebih baik kita kada mendapat manusia daripada mendapat manusia nang pamandar, nang akibat pandarnya itu mairit akan masuk kepada murtad tadi. Itulah jadi abah mengundurkan diri sekarang. Ditambah lagi fitnah-fitnah zaman sekarang terhadap diri abah sangat meningkat dan sangat bertambah-tambah fitnah kepada abah dan kepada istri abah. Jadi kita menahan dari fitnah itu, maka tetapi kalau lagi berhubungan SMS abah kada menggaduhi lagi, sampai telepon banyak abah tutup, handphone banyak ditutup karena sudah macam-macam sekarang ini. Bini-binian yang bujang-bujangan sudah wani mengirim surat lawan gambar dan sebagainya. Tidak ada lagi malu dan takutan dan macam-macam. SMS beberapa kali burik macam-macam, isinya kurangnya normal aja, isinya ulun hendak. Sambungannya apa katanya kadang-kadang merasakan lagi, tentu ulun hendak lawan pian ya kada, cuma aku kadang menyambung lagi bacaannya. Nah ini udah fitnah luar biasa. Membuka pulang ijazah ya, kalau musafahah, musyabakah, mu'anaqah, mula basur sikar, mulatus subah dan libasul sarqah, nang maharap lawan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan jalan itu Tuhan memasukkan dengan rahmatnya ke dalam surga. Dapat fitnah ganal juga sampai abah dipadahkan orang menjual akan agama dengan harga 3 juta dan 5 juta. Ada lagi yang mengirim SMS bahwasanya abah semudah itu menjamin orang masuk surga. Ada lagi yang mengirim SMS lagi bahwa abah itu lebih harap daripada nang tuha-tuha dan sebagainya macam-macam lah. Jadi ringkasnya zaman sekarang fitnah sudah bertubi-tubi. Sesuai sebagaimana Rasulullah, limbah sudah marina silin meninggal, maka fitnah besar-besaran datang kepada Rasulullah. Sesudah Guru Seman dan Salman Jalil dan Haji Ibad meninggal, maka wani masyarakat terhadap abah. Waktu nang bertiga itu hidup, kalau pemerintahan hendak main-main non abah, Haji Ibad nang maju, Haji Ibad nang maju. Nah, di pemerintahan. Kalau masyarakat nang awam pina bawani malilon abah, maka di situ Guru Saman Jalil nang datang ke rumah orang itu, mendatangi itu ini macam-macam. Nah, kalau orang ulama nang macam-macam lon abah, Guru Saman menghadapinya. Sekarang Guru Saman kadada, Salman Jalil kadada, Jibat kadada, maka terbukalah seluas-luasnya orang nang berani lon abah. Adapun abah tetap aja kada wani malawan. Abah kada bisi ilmu balalawanan itu kada bisa. Kada bisi. Kada bisi. Babinian di rumah aja temannya macam-macam lawan abah kada bisa melawan nih. Paling abah berpikir hendak menambahi itu aja. Kada hendak balalawanan itu kada hendak. Sebab bini abah ini kan bisi abah juga nya mintuha. Nah dan kula warganya kan banyak nang lalakian juga. Namun abah ini berbuat jahat lawan bini, kalau kula warganya kena menyerang nang sudah nang betungkat ini. Betungkat ini tahulah berjalan kemari Allah Ta'ala jangan nulungi ya tidak rabah. Aturannya nah 2 ikung nah dipingkuti mintuna berjalan supaya jangan goyang berjalan. Cuma asa supan juga. Seikong bindi di sini, sikong di sini, maka bertiga kada adil aja.
Jadi biar sudah menyerabah-rabah. Oleh sebab itu anak abah saikung nang pinandung melihat abah hendak berdiri bertungkat, langsung dirangkulnya tangan abah, dipingkutinya pulang sebelah sampai kamarinya membawa. Itu ngarannya orang nang paham lawan orang Tuhan. Nangka ini orang Tuhan sudah caranya usia silin labah silin mau, lalu dipingkutinya itu siapa orangnya? Ayang kok. Nah, banyaknya bisi, tapi kada terpikir kayak itu. Bukan kita memenangkan nang seikung itu mengalahkan yang lain, kada nang lain hendak juga cuma kada wani, ada nang wani juga cuma takutan. Nah itu juga tuh pang. Kalau dokter mau sulakan kursi roda, mahajatakan nang menunjul pulang. Sifat abah tuh kada mau uyuhakan orang lamun kawa. Kada mau uyuhakan orang lamun kawa. Ya lamun terpaksa, ngaran lagi terpaksa. Waktu umrah melihat kan, nang aku tuh keluar pada kursi roda, pak berjalan lah nih. Kenapa? Kasihan kawalan ini angkat benar, berdua angkat sorong di kursi roda, baik betulun berjalan mati nyerabah mati zahid tanah. Indah banget menyusahkan orang lamun kawa, mun terpaksa ada kau lagi. Nah, jadi itulah sebabnya abah jadi dipimpin guru banyak menyendiri sekarang dalam kamar. Kadang-kadang terima tamu nang masuk dalam kamar. Dan kada ada masalah baagak rahatan abah nang kada babaju, tapi kada besempol datang tamu inya hendak bana berdapat, silakan masuk. Banyak masuk melihat, oh sempolan kada ada, baju kaos kada ada, kopiah kada ada. Bingung tamunya berhiman, bajas, badasi, kopiah hitam. Hah? Urang-urang pindah berpangkat lagi. Dai sejuta umat lagi. Nang menghadapi kayak ini bingungnya. Abah kada tahu kisah itu pang. Nemati asal eler aja, jangan kebuka untung. Lo daurenya kenapa aja unda jadi disambut sidin nangkal sing bajuan itu aturannya untung benar unda artinya melihat sidin rahatan seksi. Maka susu abah ini begono nyebalamak belamak 71 timbangan sudah. Ngomongnya sampai 100 kayak mau pakai ini kamu lebih nandu lagi sama. Nah jadilah berataanlah, terutama anak biniku berataan, ingatakan bahwa nang banyak banar mengeluarkan manusia dari Islam adalah pander. Kita kada alim, ya kan? Nang alim itu laki, seorang bini sidin kada alim. Jadi kada tahu nang apa pander nang jadi murtad kada tahu. Maka bahayanya dan benar. Mbah macam apa cara mengatasinya? Dijaga-jaga ya pandai, jangan tapi banyak tuh. Gantinya apa? Sekurangnya berdiam. Kalau tidak, la ilaha illallah. Gantian papander, la ilaha illallah. Lamun koler juga berdiam barang. Kalau la ilaha illallah nyata aja sudah. Kurang membaca la ilaha illallah dapat pahala, itu nyata sudah. Kurang nang berdiam pang man sakatan aja, siapa berdiam selama. Lamun pander nang bagus lawan kita berdiam, mana dua. Pander nang bagus diumpamakan lawan berdiam seperti emas dengan perak. Bapander seperti perak, berdiam seperti emas. Talarang nang mana?
Ini macam apa supaya kawa badiam menyarongan. Apabila duduk berdua mesti bapander, bujur kada. Berdua duduk itu nang ini badiam, lalu rasa kipuh aja lalu. Mesti anak bapander. Nya duduk berdua, lamun duduk serongonan bapander juga sampai ngarannya sudah tak. Serongonan bapander juga gerunum. Terus suruh obat tidur aja sudah tak. Gilaan nantinya serongonan bapander juga. Ini doakan pulanglah, mudah-mudahan hamba bisa cuci darah di rumah aja. Macam apakah Tuhan mengaturakan perantara dokter lawan bupati supaya di rumah aja cuci darah. Ngalih menjaga mata di lorong, ngalih menjaga telinga di lorong. Banyak yang merusak mata, merusak telinga. Sedangkan mata gasan melihat Allah, telinga gasan mendengar kalam Allah. Apabila telinga dirusak di dunia ini, mata dirusak, karena masuk surga kada mendengar kalam Allah dan kada melihat zat Allah. Karena mata lawan telinga salah menggunakan waktu di dunia. Menjadi rumah aja cuci darahnya ranai. Dokternya di Kio ya Allah, ke rumah Bandung dokter Surabaya juga. Perawatnya ya Surabaya juga, ya kada. Ya orang-orang Surabaya juga ngaranna. Jadi di Kio ya ke rumah aja. Ongkosnya, tiketnya, lawan duitnya aja sama bulek. Iya seorang juga ya dek di rumah aja ya kada. Mesinnya nukar misalnya, nang murah-murah aja. Mudahan ada jalannya, kita di rumah aja sudah. Jadi kada napa-napa. Ranai di rumah aja. Bangun guring, surung, cucuk, tuntung, ranai. Kada lagi bermacam-macam. Sebab supir haur juga. Apalagi polisi haur juga. Menganjurkan polisi, mengambil polisi, mbak supaya jalan jangan macam-macam. Di Martapura polisi juga pulang tenang. Malah baganti polisi lawan kodim pulang jaga di rumah sakit. Yang mulai di atasannya tuh lawan abah nih parak, mulai Kapolri nang parak lawan abah. Nah kepala TNI parak lawan abah kan, ya kan? Nang di atas ada itu parak juga presiden lawan wakilnya, ya kan? Ibu Mega tuh lawan abah kan parak. Mulai sidin masih di dalam partai Banulaja sudah kemari belang. Sampai jadi napa wapres, sampai jadi presiden loh ini. Nah itu Hamzah Hasna sampai bemalam di rumah. Jadi sudah nang banduan itu lawan abah ne parak, nang lainnya parakan juga berataan. Lalu nang di bawah-bawah di Martapura di Banjarmasin parak juga berataan dari pejabat-pejabat itu berataan. Nah, itu. Cuma kasihan ya, anjurakan bulik kulman makan kasihan. Ya mudah-mudahan kita sadar saudara. Pertama kata-kata. Waqad kasura sungguhnya banyak sekali fi hadzal zaman di zaman ini at-tasahhulu fil kalam, orang yang menganggap enteng perkataan. Wala yarawna hatta annahu yakhruju min ba'dihim alfadhun tukhrijuhum an dinil Islam wala yarawna dzalika dzamban fadlan an kauni kufra. Dan banyak sekali keluar dari manusia-manusia zaman sekarang ini kata-kata nang mereka tidak menganggap dosa kata-kata itu, apalagi menganggap menjadi kafir. Padahal itu bukan hanya dosa, bahkan mengeluarkan dia dari Islam kepada kekafiran. Adapun yang menyebabkan murtad ada tiga. Pertama, i'tiqad di dalam hati, ini tanpa perbuatan dan tanpa perkataan, hanya di dalam hati aja, keyakinan di dalam hati. Artinya pekerjaan hati, bukan muntung dan bukan anggota.
Yang kedua perbuatan, bukan muntung dan bukan hati. Kelakuan apabila beriktikad seperti itu murtad. Apabila berbuat seperti ini murtad. Yang ketiga wa aqwalun, perkataan. Biar kada berbuat, biar hati kada apa-apa, tapi muntung mengucapnya itu keluar dari Islam. Jadi tiga. Tiap-tiap satu dari yang tiga itu maka banyak sekalilah cabang-cabangnya. Seperti lautan yang tidak ada pinggirnya. Nang tiga itu pecahnya banyak banget. Oleh sebab itu orang-orang dahulu menangis takutan kalau mati kada Islam. Khawatir orang-orang wali-wali kalau mati di luar Islam, karena yang mengeluarkan dari Islam itu sangat banyak. Di antara i'tiqad hati yang mengeluarkan orang Islam daripada Islam, yaitu ragu-ragu pada sifat Allah, seperti ujud dan mukhalafah. Allah bersifat ada, cuma kada mau dilihat. Karena kada melihat Tuhan, timbul keraguan. Ragu-ragu di hati ini menjadikan seseorang Islam menjadi murtad. Yang kedua, misalnya ragu-ragu pada tentang sifat Allah mukhalafah. Tuhan menyalahi bagi segala yang baharu, lalu timbul di hati. Kalau Tuhan kada sama lawan dia, sedangkan di Quran ada mengatakan Allahu nurus samawati wal ardi. Allah Ta'ala cahaya langit dan bumi. Di dalam terjemahnya pun demikian. Kan Quran itu ada tafsir, ada terjemah. Nang bahasa Latin itu semua terjemah, bukan tafsir. Jadi ibu-ibu kalau katuju menukar terjemah Quran, itu bukan tafsir. Di antaranya Allah nurus samawati wal ardh. Bermula Allah cahaya langit dan bumi. Lalu timbul pikiran, kalau cahaya langit dan bumi berarti Tuhan sama dengan matahari. Nah, sedangkan Tuhan mukhalafah lil hawadis, karena membaca akan terjemah tadi, lalu bisa berubah. Nang Tuhan mukhalafah mengumpamakan Tuhan seperti matahari, sebab Tuhan cahaya langit dan bumi, matahari mencahayai langit dan bumi juga. Nah, keraguan-raguan demikian langsung dia keluar daripada Islam. Jadi jangan ragu-ragu nang Tuhan bersifat wujud dan lain-lainnya daripada yang sudah kita yakini 20. Jangan ragu-ragu lagi. Dua, ragu-ragu pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Macam apa? Apakah Nabi Muhammad itu Rasul, ataukah Nabi Muhammad itu manusia biasa? Kalau manusia biasa kada cocok. Kalau manusia luar biasa pun kada cocok, ujarnya si hati ini. Mbah macam apa? Hajin Nabi Muhammad ini Allah Ta'ala juga cuma preman, kada berpakaian dinas. Ada pulang gurunya yang melajari. Di manakah gurunya tahu? Di Banjarkah? Di Samarinda-kah? Di manakah yang melajari ilmu sasar? Kalau inya pakaian dinas, Allah namanya, ujar guru nang sasar. Kalau inya preman, Muhammad ngarannya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru itu. Di mana gurunya terserah saja, di Banjarkah, di Samarinda-kah gurunya itu, di Kota Baru kah, di Sekumpul Jua kah, nang bunyi guru kabatinan kah bunyinya.
Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad Rasul. Apabila Rasul itu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kayak apa aja tetap manusia. Bahwa hebatnya luar biasa, tetap makhluk. Kada bisa berubah. Kalau pang hebatnya Nabi Muhammad lalu menjadi Allah, kada bisa. Ada lagi yang melajari lawan babinian lawan lelakian bahwa Muhammad itu adalah sifat, Allah Ta'ala adalah zat. Sasat jua ini mau jua babinian ini mendangari guru nangka itu. Ada lagi yang memandangkan Nur Muhammad itu qadim. Arti qadim itu Tuhan kan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk tapi nang pertama nang panuhanya. Kenapa dipadahkan qadim? Umpatan jua babinian mendengar lawan gurun itu dimapaikan di sidang gurun itu pulang dipadahkan sasat, dipadahkannya nang menyidang ini jinya belum sampai lagi. Karas banget. Oleh sebab itu ikam terserah aja tak hendak mengaji di sini lawan mengaji di lain bercampur-campur terserah aja. Mun hendak di kapal sini bahanu di kapal yang lain terserah aja. Kasih itu kemari jadi nang sebenarnya murid itu murid siapa? Mun nang kasih itu kemari mengaji murid siapa? Artinya gurunya itu siapa? Istilahnya nang bertanggung jawab itu siapa? Ya kada KTP-nya tak KTP mana? Ya kah orang Indonesia kah nenek? Orang Irak kah? Mbah di Irak, mana di Indonesia? KTP-nya kan di mana? Mbah mengaji di sini, mbah mengaji pulang lawan guru nang sasat itu. Ini langgar ini gasan kita menuntut ilmu lawan beribadat. Jangan sampai langgar nang aku disuruh Allah Ta'ala mengusahakannya membangun ini. Duit Allah Ta'ala ada lawan di aku disuruh mengusahakannya dengan akal yang diberi Allah Ta'ala, dengan perintah daripada Rasulullah SAW menukar tanah nang ini pertama 60 meter kali 60 gasan langgar. Duit Allah Ta'ala yang ada di kantong aku sendiri, kada bepintaan lawan siapa apa, membangun kada bepintaan lawan siapa apa. Bupati dan pemerintah saketeng kada umpat, karena sampai Ibu Tin waktu itu hendak memberi duit membangun langgar ini. Jawabanku, saya kada mau membangun sesuatu bangunan kecuali duit bangunannya lebih daripada pembangunan itu baru dimulai. Maka itu jadi ringkas kata ditambah lagi bahwasanya aku cagar mati, bini cagar mati, anak gasan mati juga, dan sanak cagar mati, nukar pulang tanah sekian meter panjangnya dan lebar gasan kubur yang dihigas ya. Guru Saman hendak juga umpat berapanya nukar, ulun nukar 10 juta. Ujar Guru Saman hendak umpat gasan kubur nih 5 juta separuh. Ujar kau sudah dibayari? Ujar sidin mun sudah dibayari kata kawal lagi ya udah tak. Mbah lima pak unda bariakan aja 5 juta nih lawan nyawa. Ujar kau ada tambahannya lagi. Sebab duit yang datang dari wali Allah Ta'ala kada danang kada halalnya, halal semuanya. Tatawa Guru Saman bagaya sidin ada tambahannya kena mun nyawa kawin dia sidin. Guru Saman apabila abah kawin ka 7 benar sidin nak-nakan berapa jujurannya sidin bayari. Wah ini abah nak kawin kan ada lagi nang bayar ya kan, bayar sorongan sakit ya berpikir dulu nih. Tapi mun si ayang itu jar biar artinya seperangkat alat mendulang hakona. Pada nang bunyi sejuta tuh
kebanyakan 1 juta mau dirupakan lawan sen-senan banyak bener. Padahal semuanyaan sama aja, bau tai palat juga. Itu 10 juta nang ini semalam kada ingat lagi ada tulisannya tuh, ada nukar namanya mbak itu gasan tanah kena rumah itu mintuha 4 nukar situ mengurangiakan kolong kosong sorong keluar 4 itu yang sisanya tuh gasan kok nang aku pang ngapa ada duit cekal nukar tanah itu kan ada kesah rumah nang di Keraton tuh bang dijual nang nukar ini iko ya nih ya kalau kan 50 bari ya kalau mau 4 takan di sini tuh ya kalau kuburannya tuntung lalu hendak diulah orang tempat ini gasan dunia seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya aku kada ridho. Hiduplah aku, mati kah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat yang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di sekumpul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh 2 orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya, seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak 2, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak memain-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her tuh kacak nenennya. Ya nang kesakitan tah sakit mana nak kenapa sakit mana jatuh ulun dicocok sidit mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainkan orang macam-macam permainan, hendak dibunuh orang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu, lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muktu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Hiduplah aku, mati kah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat yang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di sekumpul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh 2 orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya, seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak 2, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak memain-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her tuh kacak nenennya. Ya nang kesakitan tah sakit mana nak kenapa sakit mana jatuh ulun dicocok sidit mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainkan orang macam-macam permainan, hendak dibunuh orang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu, lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di
Di antara datu abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada Bubuhan Gusti, nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Suryanata, nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja karena pada langgar ini munnya menyepak lawan orang karena ini hendak juga baparak lawan abah. Kalau musuh-musuhnya mah mantannya mah unda nang menyepaknya lawan batis kuda unda kadahapan abah, kadahapan arwah apa adalah Selbiah cucu oleh Abdurrahim. Abdurrahim itu pangeran. Abdurrahim itu pangeran. Itu datu apa artinya anggah lah aku lata. Mbah apa niniku Selbiah cucu oleh Abdurrahim. Jadi aku ini cucu oleh Selbiah anggah kalau ngarannya Abdurrahim. Badang sanak lawan Musa jadi pembakal di keluar. Pangeran tapi jadi pembakal di keluar. Ada 7 badang sanak. Abdurrahim pangeran, pembakal Musa di keluar. Abdurrahim di parak masjid sini rumah sidin. Abdurrahim menurunkan aku, pembakal Musa menurunkan banyak di keluar tuh. Di antaranya kakak Haji Luqmanul Hakim yang umur 145 tahun meninggalnya di keluar. Dan lagi Pangeran Kartasuta, Pangeran Martasuta, ya juga. Limbah itu pulang Abdul Qadir di Karangintan. Abdul Qadir di Karangintan nang menurunkan umahnya Haji Alwi, Haji Ilmi umahnya itu menurunkan Haji Abdurrahim nang ya Arhamar Rahimin. Nah itu limbah itu pulang nang ke-6 tadi Abdul Qadir lah Abdurrahim Musa Kartasuta Martasura nang saikungnya teringat aku sikungnya ada laki-laki itu di Pangaron banyak pula warganya di Pangaron turunannya. Samunyaan itu pangeran. Nah bini-bini saikung artinya Surgi Tuan Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah kada balaki sampai mati. Andaknya dan kuburannya di Taluk Selong situ. Oleh sebab itu disebut Kampung Keramat. Karena Tuan Surgi Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah ini di situ kuburannya. Jadi disebut Kampung Keramat. Sebab ada bini-bini yang berkeramat di sana. Bujang orangnya. Jadi 7 badang sanak ini bersepupu sekali dengan Maulana Ainul Yakin nang digersek. Kuitan badang sanak. Kalau Ainul Yakin itu adalah Habib, maka nang sepupunya pun juga Habib. Nang 7 ini. Nah itu tadi. Jadi Nini Selbiah parak hubungannya lawan Maulana Ainul Yakin. Sunan Giri gersek. Jadi ada darah Sunan ada juga di awak aku ini melewat arwah Nini Selbiah. Kalau Abah ada darah Arabnya dari arwah Kai Abdul Manap kan asal turun di India. Kan Datuk Kalampayan itu Abbasidin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari lahir di India mintota pindah ke Banjar. Abdullah nenek Abbasidin Abu Bakar Al-Hindi lahir di India wafat di India juga. Bandnya Ahmad As-Salabiyah itu
Silsilah itu didapat dari tulisan cucu Datuk Kalampayang yang di sini, nang kada pernah berdusta seumur hidup, disesuaikan lawan Habib Usman Batawi mengirimi silsilah kepada Zainal Ilmi dalam pagar. Itu. Jadi kada ragu-ragu lagi dah. Cuma maklumlah sudah baka bawah ini banyak nang itu tadi kan ada perubahan lah. Nah, sudah ke bawah ada perubahan. Jadi itu tadi disampaikan bahwasanya majelis kita di sini tadi, baik aku hidup maupun mati, siapapun yang jadi tatuhannya di sini, jangan digunakan selain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan untuk masalah politis, cara apapun politisnya masuk. Baik jalan artinya hendak berdoa selamat di sini, tapi partai jangan. Atau hendak silaturahim, tapi di sini jangan. Jangan ada bau macam-macam, jangan. Cukup bau Rasulullah sudah nang menampur di majelis kita. Kada gampang aku mau mengumpulkan duit menukar tanah 60 meter kali 60 meter, nukar tanah 10 juta gasan kuburan itu kada gampang solongonan. Adapun regolnya ini masing-masing. Siapa ampun rumah ini nang meregol di belakangnya. Mana kuburan ini lah. Itu kuburan itu aku juga, regol kuburan ini aku juga. Itu adalah daripada orang benazar hendak memberi duit kabul. Samunyaan itu atas inisiatif dan pendapat dari Guru Bangil. Apabila aku dapat duit, lapor lawan Guru Bangil, lawan dapat duit dimapan gunakan tukarakan tanah jasilin, gasan langgar, dapat pulang gasan rumah, dapat pulang gasan kuburan, dapat pulang regol, situ banyak jasilin apa hidupan jasilin. Itu samunyaan berkat Guru Bangil. Mbah sudah nangka ini raminya, lalu nangka ada umpat saketeng-keteng macam hendak pindah hendak bageteng-geteng. Kita mendoakan negara, kita mendoakan Irak, mendoakan macam-macam. Ayo berkumpul berataan ulama, lawan masyarakat Martapura disekumpul kita istighosah dan macam-macam umpama di sini umpamanya. Di sini sudah setiap hari Ahad, setiap hari Kamis membaca Yasin, lawan tidak apa lawan salatan kamilah, mendoakan negara dan sebagainya sudah. Kada bermacam-macaman, kada berpolitik-politikan, nang mengadakan orangnya kada berpolitik, cuma makan itik. Sudah kadudian nyawa untuk memakai di sini macam-macam itu kadudian. Nya kalau berataan tahu abah ini kada penyarikan. Kadang-kadang kada penyarikan, kada ayu aja. Kenapa jadi kalau penyarikan? Tetap duduk di kehambaan. Nangaran hamba kada bisi apa-apa, bisi surga kada, bisi neraka kada, menghidupkan orang kada, mati akan orang kada, menggalakkan mendiamakan kada. Jadi kada penyari-nyari ke siapa? Kenapa sariki? Kalau pindah sariki lawan nang maulah itu pang kada wani. Nah karena seorang ini kada penyakita, kada penyarikan ketahuan orang, lalu orang wani nak macam-macam itu pak. Seorang kada bisa melawan-lawan. Ujar guru ko, saya ikut ngejapang guru. Keluarkan pang taring nyawa tah, sebelah barangnya. Mun pinanang hendak dihinyik ulang benar. Jika mendengar kalau melihat kalau di surat kabar, nang macam-macam orang berdusta aja itu, nang surat kabar itu berdusta aja kalinya bujur pang, nang habar saianya lawan diri abahnya kada kaitan. Kalau pang abah melawan di surat kabar kada. Kalau pang abah minta bantuan polisi bahwa orang itu nah artinya napa napa merusak nama baik aku kada, aku kada minta bantuan. Semestinya ujar sebahagian daripada polisi, maksud polisi itu nombor pangkat tinggi lah. Itu pian hawa mengusulkan itu dan kena sekian hukum sekian itu karena sebab itu artinya memberi malu pian. Membuat berita dan nama dan gambar pian pun kalau kada seizin pian itu kada boleh. Aku kada hendak berdaul-daul kada yo kada. Ada berdiam beranaya.
Sudahnya tukang seher, dukun mendukun memainkan sehernya lon abah itu. Sudahnya bar satu inya hendak memati abah ini. Kemarin ada lagi hari Sabtu depan tadi ada orang memberi banyu sedikit di dalam plastik, isinya di situ tulisannya banyu jam-jam untuk guru. Kadada dari si anu kadada. Aneh. Tapi sebelumnya malamnya kita sudah dapat informasi dari guru kita bermimpi bahwa nanti esok akan ada bini-bini yang memberi nyawa banyu racun. Untung abah bisi guru nang bertanggung jawab atas muridnya. Jadi kita kada boleh ragu-ragu pada Allah sebagai Tuhan yang bersifat kesempurnaan, dan kada boleh ragu dari Rasulullah SAW bahwa sidin adalah makhluk dan Rasul. Jangan ragu-ragu. 3. Ragu-ragu pada Al-Quran, artinya apakah Quran itu dari Rasulullah ataukah Quran dari Allah. Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu maka langsung murtad. Jadi kita yakin Allah bersifat sempurna, yakin Nabi Muhammad Rasul, yakin Quran dari Allah. Jangan berubah-ubah lagi. Ragu-ragu dengan terjadi hari kiamat, kada boleh, itu murtad langsung. Lawasnya sudah aja kada ada kiamat hari hajin, kada ada hari kiamat, dusta aja. Itu apabila ragu-ragu itu kafir. Yakin bahwa hari kiamat akan terjadi. Tanda-tanda kiamat adalah bakalahian kada sing kurangan, bahkan sehari-sehari bakalahi batambah. Itu hadis menyatakan bahwa tanda-tanda hampir kiamat, peperangan sasar bajadi. Ini sudah tanda-tandanya sudah. Irak sudah dikuasai Amerika dengan Inggris. Sudah. Jadi minyaknya sudah ampun orang kafir. Sedangkan di Irak nomor 2 minyak seluruh dunia. Sugih. Nah, sekarang yang nomor 2 diambilnya oleh orang kafir Yahudi bersama-sama dengan Inggris. Kemudian hendak membangun bangunan yang macam-macam di sana karena luas tanahnya, inya ampunnya berataan sudah, bangunannya hendak bersama-sama yang lain-lain. Si PBB hendak juga membangun. Itu si Jepang hendak juga, Australia hendak membangun juga. Minta. Lalu orang yang ampun tanah di sana, orang Iraknya hendak diusirnya. Jadi bujur-bujur ngarannya menjajah negara yang aman. Kurdi dijajahnya juga pulang. Limbahnya Kurdi, nang batate lawan Kurdi seperti keraton non pasiangan itu kan batate kalau tatenya Turki. Nanya menyebelah bom 5 biji menyerah pulang Turki, inya pulang ampunnya Turki. Menyebelah pulang kasananya sedikit bom pulang gugur dari atas. Orang yang diserang ini kada bisi bom, kada bisi pesawat, inya bisi pesawat. Di bomnya situ Iran menyerah pulang, dapatnya pulang Iran. Menyebelah ke sebelah kiri pulang, orang kada bisi pesawat bom, inya bisi gugurakannya 10 buku. Saudi Arabia Makkah Madinah, inya pulang ampunnya nomor 1 minyak seluruh dunia Saudi. Pokoknya kalau sudah senjata di tangan inya yang hebat-hebat, pesawat inya jua, tentara yang banyak inya jua, lalu inya yang hendak ampun dunia samunya.
hendak baparak kayak kita sudah. Korea hendak digawinya sebagaimana inya menggawi Irak. Korea sudah baparak kasihan kita sini. Malaysia sudah kata tujuan lawan inya. Matinya Malaysia sudah bersiap motor tang menyewa akan menukar 48 biji. Maka sudah mulai siap Malaysia sudah. Inya kan dapat melihat orang menukar alat itu lo dimusuhinya aja. Dari Amerika nih lo hendak dikirimnya aja pesawat udara degui. Baparak sudah ke sini. Baparak sudah kemari. Gara-gara Korea nih Pak. Bisi senjata nang anak menyamai inya indah disamai. Manusia apabila sifat hendak menang kadang mau seru itu sama. Kalau kadang mau sama hendak menang terus bahayanya nangka itu sudah. Apalagi kekuatan di tangan inya maginnya sudah hendak jadi penguasa. Bibi nang lebih tinggi derajat dari inya ya tadi jajaknya kadang masih ulama besar inya nang ikan paus itu apa? Ulama besar inya menangati zaman perang kada didengarinya. Mun sudah guru besarnya kada didengari, mun sudah bibi kada didengari, tuli banar yang ngarannya membabi buta tuli. Napa ikan? Aduh, tahu bangsa anak kampang. Kenapa kan itu? Nang sikung ini ja. Jahat babanaran. Kadang anak-anak dalam karut ya tadi bom juga. Karena anak nang kada berdosa halus bini-bini laki-laki kada berbatis kada bertangan pagak di bomnya. Yuk rumah sakit nang cagar mano menampung orang nang bawa obat-obat di bomnya hancur rumah sakit. Yuk gedong nang orang mau ulah saring larangan dihancurnya juga. Saddam hendak dimatiinya lawan bangsa anaknya lawan anaknya semuanyaan adalah napa juga ujar Saddam napa salah aku maka kada bisi bom lalu paling-paling senjata yang halus itu Irak tuh bunyi senjatanya dam. Kalau Amerika bomnya bunyinya bus. Bakantut tapi hancur orang. Ya munnya sampai ke Korea ini kan, kalau Malaysia lawan kita karak banar. Brunei negara Islam, inya sarik banar lawan orang Islam. Dipadakannya orang Islam ini teroris. Siapa aja nang Islam padakannya teroris. Itu Bang. Karena orang yang mengaku Islam menjadi teroris. Padahal bukan Islam, itu munafik. Orang tak menamakan dirinya Islam, gawiannya bara rusak, tungarannya munafik. Habis orang Islam berataan dianggap orang teror, lalu hendak dibom semuanya orang Islam oleh orang Yahudi. Gara-gara si munafik ini. Paham kai? Ini apa kada pendek politik kada? Ini nang seadanya. Kalau politik itu sedikit-sedikit aja dipaham, ada apa ada belak-belakan aja, nyaman nang tasilak tabilak tajalak juga daripada nang paham-paham itu ngalih banget sarang membuka pula. 63 umur sudah, masa Tuhan kada melajari segala macam. Sekolah 63 tahun. Ya belum berpangkat saja lagi. Samunyaan lapisan sudah dikawali. Mulai yang paling di bawah nah pengernyata tikah W kan. Nya ada T ada W, RT RW sampai kepada Den Presiden patuh berataan jin samunyaan jin abah kawale. Iblis ya nang kawan kita. Lawan setan kada. Setan itu kafir Bang, iblis kafir. Kalau jin ada nang Islam. Sekalinya nang Islam dikit aja jin itu nang banyak munafik lawan kafir. Jua pulang
Jadi repot juga anak Islam. Model tadi nah, Datu Bedok Islam, jin. Repot juga menghadapi nang kafir. Waktu hendak muktamar Nahdlatul Ulama di situ Bondo diganggu oleh jin, bubuhan nang jahat-jahat daripada Majapahit. Maka kada tahan Kiai As'ad menghadapi jin nang seluruh umat Islam nang punya jin di Jawa itu kada tahan berhadapan. Minta bantuan Martapura. Kirim Martapura kada tahan juga, kirim Hadramaut kada tahan juga. Terpaksa kita minta bantu lawan nang di Abu Dhabi. Sebab istana seluruh jin di seluruh dunia adalah di Abu Dhabi. Di sana yang paling kenal anunya, anu ya kanu PBB-nya itu aja. Ami Ahmad baina katipe ongkosih tulak ke Abu Dhabi. Nurunakan di sana datang membantu. Terjadilah muktamar Nahdlatul Ulama dari awal sampai akhirnya berjalan mulus selamat dan kada ada gangguan apa-apa. Mau mundur bubuhan apa nang anu ini apa aranya tuh Majapahit kada gampang. Luar biasa uyuhnya dulu. Abah seminggu pada karuan makan telur guring waktu itu begawi membantu Kiai As'ad pada akhirnya. Banyak sudah putusan Nahdlatul Ulama, di antaranya ulama kada boleh berpartai lagi, hanya mengajar aja gawian. Di antara putusan kayak itu apa yang terjadi sekarang? Nang sekarang apa yang terjadi? Tuan guru itu apa sekarang yang terjadi? Jadi putusan-putusan yang itu dari apa yang terjadi sekarang? Siapa yang tetap memakai putusan itu? Siapa yang keluar dari putusan itu? Sedangkan kada kegampangan muktamarnya aja nang tuha-tuha kenteng parut mengurusakan supaya jangan sampai diganggu oleh jin. Itulah gawian orang-orang nang ya sudah orang banyak dari itu. Kemudian ragu-ragu dengan surga dan neraka kada boleh. Dan kita wajib yakin surga neraka wayah ini sudah ada. Adapun pendapat bahwa surga neraka wayah ini belum ada, kena sesudah kiamat baru ada surga neraka, itu pendapat Mu'tazilah nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini dijaga. Surga neraka kita wajib percaya ada dan sudah ada, bukan kena adanya. Surga neraka sudah ada, wayah ini sudah ada, cuma belum kita masukin, itu aja. Ragu-ragu dengan pahala, ragu-ragu dengan siksa. Pahala bagi orang yang beribadat, siksa bagi orang yang maksiat. Jangan ragu-ragu. Kalau aja namun unda aja sembahyang jal, kalau pina unda, kada berjeki. Nah, itu ragu-ragu. Apalagi salawas unda sembahyang beriman ngejar, tapi payu berjualan. Maginnya, hati-hati badan. Ini ragu-ragu aja apa boleh muntung, apalagi muntung tak ucap-ucap. Kada boleh pahala itu diragu-ragukan. Yakin apabila orang beribadat ada pahalanya, apabila orang maksiat ada dosanya, ada siksanya. Orang tanang jadi bungul, apa yo? Inya kada sekolah, itu pak. Nang jadi pepangkat, inya mau sekolah. Nah, itu. Lawan inya mau diuji tahapan. Itu nang jadi pepangkat. Kada boleh ragu-ragu. Nah, karena ragu-ragu lawan pahala, koler beribadat. Karena ragu-ragu lawan siksa, wani maksiat. Itu tah hasilnya. Ikam mengaku ulun percaya lawan apa siksa, tapi menggawi maksiat. Nah, itu kan. Kalau orang bujur percaya lawan siksa, kada wani maksiat. Biar banyak mana duitnya 1 triliun tapi haram, duit rakyat kada wani korupsi. Sebab yakin siksa bagi orang yang berdosa, kada wani. Nang kaya apa aja kada wani lawan laki. Sebab napa? Yakin kalau wani lawan laki tersiksa. Tersiksa. Mun wani lawan laki tersiksa tinggalakannya belayar, apa? Nah, bakipas, lapar, patuh makan godohnya kada ada. Nah, panang disulom.
bujur kada tara siksa kada wani bakal tersiksa. Itu paham. Melihat kayak apa aja duit banyaknya tapi haram kada wani, apalagi duit rakyat, kemana minta ampun. Minta ampunnya kemana? Kurang banyak ampunnya. Matinya abah kada mau berobat umpat askes. Sebab askes itu adalah tabungan dari segala pegawai, bulanannya diambil, dipotong, gasan pegawai-pegawai kalau garing berobat. Jadi askes itu pegawai yang susah, garing berobat, lalu perek di rumah sakit tuh. Ada abah nih dianggap askes juga hendak semalam, ujar abah mah ambil hak kurang, apalagi sarumahan berobat perek, maka sorong kada pegawai negeri memakai gitu lang, memakan gitu lang kada boleh kan ya kada guru abah nyaman pang perek duit kada keluar, tapi tak pakai hak kurang karena ada bisi guru nang bertanggung jawab sorong masih selamat. Banyak ongkosnya sokai, kamu orang cuci darah ini banyak banget, kamu kada bisi cetakan duit, iya lang dipadahkan orang abah memberi ijazah itu jar cara mencari duit bayar. Ya Allah, matan kam sababnya tahulah kawalan abah juga nih, apabila ikam hendak mangkat kuitan sekian bayarannya, apabila ikam hendak pegambar sekian, apabila ikam hendak mengambil jajah sekian, kakawalan aja abah kada tahu kesan itu. Abah banyak ada duit terima, banyak ada sudah kada tahu kesan abah, kada tahu kesan bahasa sakiannya itu. Kakawalan sekalinya nang ini mah andak misalnya 1 juta, nang ini mah andak 2, nang ini mah andak 3, nang ini 5 sampai 17, nang sampai roh abah misal 1 juta nang 16 itu kemana? Babagi-bagi bubuhannya cecalon ini. Nang sakitnya siapa? Nih solongonan nang sakitnya, nang banyak bisi bini nih. Ini nang sakitnya, madahan nikah. Tapi tetap aja ijazah main. Ada nang beelang, abah bari ijazah. Harian itu bubuhan muslimat NO datang, ambilakan jawab. Tarekat Samania berataan ya kalau nang kada muslimat NO 42, bubuhan kajaliyah, nang katujuh bakajal, nang kayak model nang ini ke semalam datang banyak juga nang bakajal, kajaliyah, bakajal bergambar. Rumah-rumah abah, kamar-kamar abah. Kenapa masuk di kamar abah tanpa izin abah? Itu ngarannya orang kada tahu bahasa. Abah aja kada bergambar lawan inya, cuma berfoto. Ingat-ingat berataan, ada nang bersiap sudah berataan, ada nang menukar apa? Film nak bergambar lawan inya. Orang asik berduaan, ayang lawan si ayangnya. Pada kalah nang di luar itu berataan, nah bini abahnya umanya sahaja umalan anak bergambar ya kada nang lain-lain ya kada empat bakajar juga dasar ada tuh besar juga. Maksudnya tak kalau bergambar ini kalau abah ini umpat di sini berdua-berdua berataan. Tuh kalau tak, kenapa ada gambar aja? Aku bergambar ini kan tuh kada apa? Jago gambar aja kada apa? Yang penting kita kan anu bemisraan. Gambar bener aja apa ada? Gambar, apa ada? Gambar, kada apa-apanya asam-asam kada masin kada manis kada. Namun misraan kan ada rasanya ya kalau terliuk. Aduh, ini nah siksa lawan pahala. Yakin-yakin. Rami bener misalnya di sekumpul nih maksiat sudah kadada nang kada maksiat itu ngikong
lamun seorang takutan lawan siksa dan yakin bahwa orang maksiat terus kada wani, biar aja dipadakan orang ketinggalan zaman. Anak sakumpul ketinggalan zaman, katanya umpama adalah biar aja aku dipadakan orang kodok dalam tempurung, mbak dalam rumah aja sekali bak hari arba tadi separanakan anu mau unjud ditambak situ rami bana sampai aku bepacul baju kopiah bepacul maka tulaknya ikan kopiah hilang babaju jaketnya tahulah jaket Sultan Solo. Wah, atau lagi ya, ada filmnya. Sekali rame lah. Kehendaknya sebulan sekali. Ketambak situ. Iwak bono-bono. Rame sekalinya. Asal gembira bener. Hati kodok dalam tempurung keluar. Timbah bulikan ke rumah ikam 65 berataan betimbang umumnya mau 65 berataan karena gampang rupanya iwak lamak-lamak lah lon teh es pulang teh es anginnya kan cipoy duduk mah berdangkak lah apalah bah jurang nenek karena sebulan sekali itulah anu refreshing kan apa namanya jalan ini di pasar seng bah kata lagi nang berjualan itu ngaran kata lagi tuan wali jenya datang bah akhirnya kata lagi kamu tapi bujur lagi masang bihak takajut sih jadi aku bakal cemat anak kok umur 8 tahun kada tahu diunjun kada tahu diiwak mau unjun mbak menyepokolehan kada malapas lagi mau unjun aja Muhammad Hafidul Muhammad Amin itu mau unjun aja ada videonya ada videonya ada abah nukar sore apa ngarannya kamera halus dia tapi canggih tostel nukar juga halus ya tapi hebat sebab anak tanggal 19-20 si ayah datang bamalam jadi menyerahkan alatan mandi kan tes punya anak muring tes bangun muring tes lah jadi tukang foto apa lain ada foto apa tukang foto menghebat ada foto apanya fotografer kenapa nang hebat juga mencoba sudah hasilnya artinya kiri kanannya pas atas bawahnya pas hebat kalau mesum bisa juga bisa mesum-sumnya itu menggono 5 halus sih ya kalau susu orang terus kira gono halus kawa andi aku sum juga pina bungo orang di sisi sekorongan apa juga lah ngotreket sorong juga cuma kalau dibasuh tukang basuh daurnya maha orang-orang penyakit nih bang, jangan tapi ingat benar penyakit itu bang, jadi macam-macamnya supaya jangan tapi ingat penyakit beneran supaya hati suksu rajalan Allah. Nah atau ragu-ragu lawan nang apa aja nang ulama ijma, ulama tuh ijma memutuskan begini, jangan ragu-ragu apabila ijma pasti bujur. Jadi kita kada boleh ragu-ragu, putusan ulama kada boleh ragu-ragu. Maasi lawan kadanya terserah. Ulama memutus begini,
Masih kakak-kakak terserah aja, pokoknya jangan ragu-ragu bahwa itu bujur. Kalau kita hendak merusak itu terserah aja, tapi sudah keyakinan ada dulu memandangkan bujur. Munnya ragu-ragu langsung murtad. Jadi ijma ulama kada boleh diragu-ragukan. Sebagaimana Isra Mi'raj dan mukjizat seluruh nabi, kan itu ijma ulama mengatakan Isra Mi'raj itu bujur. Dan pulang nabi-nabi punya mukjizat, itu putusan ulama. Nang ketiga karamatil aulia, seluruh wali-wali punya karamat, itu ijma ulama. Jadi lamun orang kada percaya lawan karamat, ada kalau di TV-TV aja itu karamat, saya tidak percaya, itu syirik. Di TV-TV kan ada, baik hanya di sinetron, baik macam-macam. Di antara tamu-tamu abah yang datang dari artis itu, waktu kita bicara masalah azimat, ujarnya saya takut syirik. Jadi rupa-rupanya ada di artis ini kiai yang melajari jangan pakai azimat, sebab itu syirik. Nah, kita udah tahu dengan adanya tamu-tamu daripada itu dari artis datang kemari itu nang bekas gurunya nang kada percaya lawan apa berkah-berkah. Apabila kada percaya lawan berkah, iya mudah kada percaya lawan karamat-karamat itu. Jadi kita hendak membujur-bujurakan nang kada bujur ini, baik dari golongan artis maupun dari yang lain. Adapun gawiannya soal bernyanyi, soal itu macam-macam itu urusan inya lawan Tuhan, masalah dosa dan sebagainya. Nang kita hendak bujurakan ini masalah itikadnya dan lain-lain. Seperti ada di antaranya yang datang kemari artis itu ujar abah, masalah pintu rezeki itu bukan hanya satu, pintu rezeki itu banyak sekali. Itu aja kata-kata abah lawan anak angkat abah yang jadi artis itu, pintu rezeki bukan satu, banyak, itu aja. Itu diplomat namanya. Pahamnya bukan pintu rezeki itu hanya nang halal aja, banyak pintu rezeki nang haram, itu kan pahamannya. Nah inya kan merasa aja, aku ini mencari duit dengan jalan nang kayak ini, apa halal apa haram, kan inya tahu tuh. Diplomat. Oleh sebab itu anak-anak abah daripada artis itu kada mau sarik lawan abah, karena jadinya abah menganggap inya dewasa. Kita kada mau langsung pepandar, kada mau langsung. Kurang sudah tuha berataan, sudah babulu katiak berataan. Pintu rezeki jar abah luas, kada sebutin aja. Nang penting dulu inya mengambil ijazah tarekat Samaniyah, itu sudah ada bisi gerbang gasan masuk surga, itu sudah, itu nang penting dulu. Urusan nang lain inya bisa bawa gawian nang kayak itu bisa bawa. Nah bisa bawa ya. Biar aja orang macam-macam lawan abah ini. Kenapa punang jadi menggaduhi nang bubuhan kakak itu, biar aja orang kada tahu. Jadi karamat wali-wali kita kada boleh ragu-ragu. Lamun ragu-ragu dengan adanya karamat wali, murtad. Bahari ada orang mengaku Islam, kaumnya itu kaum nang hanyar, bukan kaum nang bubuhan orang tua lain. Kada percaya lawan karamat wali, bahkan kada percaya lawan wali. Nah, apabila inya menyumbali kambingnya itu kada nang menukarinya bahari, karena sumbaliannya kada sah, kurang itu hukumnya murtad. Sumbaliannya kada sah. Tapi karena zaman berubah, maka perkawinan terjadilah antara orang nang Islam dengan nang sudah diputus murtad tadi, bakal kawinan anak lawan anak. Wallahu alam apa hukumnya. Pokoknya kita menyampaikan kalau kada percaya lawan karamat wali, murtad. Itu. Lamunnya murtad bakal robot lawan bini, lawan laki, bisi anaknya napa? Anaknya sorong ambil jadi bini atau jadi minanto, jadi apa? Turunan orang murtad diambil minanto. Itu pang bahayanya zaman akhirnya ada. Nang alimnya matian,
ada juga orang membuka majelis nang masalah ini kada baca, masalah ini kada baca kada tahu. Kita alhamdulillah masalah Islam sudah, masalah iman sudah, nang mahancur Islam iman pulang dibicarakan. Jadi keramat wali-wali kada boleh kita percaya. Datu kelampaian wali, keramatnya ada, matinya kan dikubahi. Ya kalau ziarah ke sana mengambil berkat keramat silin. Orang nang kada percaya keramat, kada percaya wali, kada percaya berkat, malahan dipadakannya nang percaya itu dipadakannya musyrik, dipadakannya kafir, bid'ah dan sebagainya. Padahal ini nang sudah keluar dari Islam. Jadi carilah orang nang bujur-bujur muslim dan muslimah. Jadi musuh pejabat dah kawan bubuhan maka itu dimusuhinya. Memang hidup abah nih semuanya menambah musuh aja, tambah umur tambah musuh jelas. Atawa maitikatan di hati Tuhan kada bisi sifat sebuting seperti wujud dan lainnya. Seperti ilmu, Tuhan bersifat ilmu, ya kah? Lalu inya tuh memadakan Tuhan kada bersifat ilmu. Buktinya jar unda kesusahan, sidin kada menyugihakan. Malahan Tuhan tuh kada mendengar jar. Buktinya unda, ya Allah ya Tuhanku ulun susah na minta duit. Tuhan kada mendengar jar, berarti Tuhan tule ragu-ragu dengan sifat Allah. Memadahkan Tuhan kada bisa sifat. Nang tadi ragu-ragu dengan sifat Allah, nang ini menghilangkan sabuting dari sifat Allah nang wajib. Bahkan anak-anak menyak kada belajar sifat ini kan kada paham arti ini wajib, arti wajib itu kada bisa hilang. Mun anak-anak nang mulai nang umur 7 tahun tuh kada dididik ini kasihan sampai Tuhannya kena timbul keraguan-raguan. Apalagi sekarang dunia maju benar, mulai karena anak halus sudah dunia yang masuk ke hatinya, bujur kada. Pamenan mulai karena anak keluar di parut, mbak keluar di parut ada sudah pamenan di atas guringannya, di atas paguringannya ada kalau macam-macam model kayak apa, tong edan. Hanya mata baru melihat lagi hanya keluar di parut sudah kerencengan. Itu an umanya aja berkat hidup kita aja nih olehan sudah kita aja berujung sudah bisi anak nih berujung jar umanya berujung napa aku rapid jauh kaitan ada kalau kisah nang kisah bidan serongan aja jar bidan aku menunjul ikam abahnya di hadapan tuh kepalanya sudah mulai keluar, jadi aku nunjul ayo aja nang laki di hadapan situ sekalinya nyebak bakadep baharilah lampu di kesiniakan lalu njapa ya itu nah oh iya artinya sudah ini rambut kan anaknya lalu dihanggus deh rambut kan anak sekali tahanggus bulu nang ada jadi janang bini dihako dah sakit ditambahi pulang diberuhut tahulah janggut tak kenapa jadi disuruh apa dilarap karena apabila dicabut sakit itu jawabannya ini ditulang diberubut sangkannya rambut dan anak bertambah 2 kali sakit banyak keluar anak mata deh tukar-tukar pemainan situ kerenceng baru mencium ke anak jangan anak tuh harum kalau lah pagi nak keluar di palu tuh harum karena tuh muntungnya harum hidungnya harum ya kalau anak tuh sama orang umanya juga tuh nang lahatan nang malam nang 3 malam tuh harum malam keempat lain tuh dah nah malam yang pertama, kedua, ketiga tuh ada minyak harum lagi berut. Nah, malam keempat tuh habis minyak harumnya, ngapa ada banyak aja. Jangan laki. Satu, dua, tiga, simpang 3, asam-asam.
lagi malam pertama aja orang nang didandan di mana oleh tukang dandan. Ya kalau mana tukang pakaian itu pakaian di bandanya 3 hari 3 malam itu jadi raja Jepang. Ada laki-lakinya kan itu orkestra tongkat aja yang dipelihara. Nah wah ini kan ada kisah lagi kan bukan ini ya kalau udah berataan lihai. Nah berataan sana. Ada yang berpendapat sasar secara jumlah Tuhan jarang mengetahui makhluk, tapi kalau satu persatu Tuhan ada juga yang kada tahu. Ini pendapat ahli filsafat. Nah jadi kita jangan ngumpat pendapat ahli filsafat. Ya kabar setelah salitar tahu berapa bijiannya Tuhan kada tahu juga. Itu ahli filsafat. Kalau kita ahli sunnah jamaah, bijiannya Tuhan tahu, sekian selitarnya, sekian sekarungnya. Maka itu Tuhan, samunyaan Tuhan tahu. Baik secara juzu maupun secara global. Artinya apa? Baik secara apa? Artinya mendetail atau secara global. Ya bahasa orang wahini. Artinya baik secara berjumlah, beborong atau sebigi-sebigi tahu Tuhan. Model hujan sehari semalaman berapa titiknya Tuhan tahu juga. Mun kita lah, mun kita lain kan hujan sehari semalaman berapa titiknya ya 3 hurufnya itu kan alunnya titiknya kan 3 ya lah kada tahu menghitung titik hujan itu kan apa kita Tuhan tahu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu wa la habatin fi dhulmatil barri wal bahr. Itu semuanya tahu Allah taala. Nyaman bangtah mun bisi Tuhan tah alim gana. Jangan bisi Tuhan alim gana, bisi laki aja tah pak alimnya di Martapura misalnya nang pak alimnya si Anang Tupe misalnya ada Anang Tupe ngaran tapi alim gana di Martapura inya nang pak alimnya kita ampun laki nang kayak apa yo ya nang senyum terus. Jadi ujar kakawanan kenapa ikam jangan senyum terus siapa garang laki ku dulu artinya inya nang paharaknya bisi laki itu hanya bisi laki jangan alim apalagi bisi Allah nang alimnya kada babatas nang kayak apa aturannya kita itu imong ini ada bisi Tuhan yang paling alim kada tak imong mbak bisi laki nang bisa nguring juga kenapa jadi imong itu ngarannya mencintai Tuhan kurang daripada mencintai laki. Aturannya cinta lawan Tuhan lebih daripada cinta lawan laki. Ilmu nang kayak laki ini ulahan, ilmu nang kayak Tuhan itu kodim jauh beda. Nang dari laki ini dilajari Tuhan, nang itu ada balajar Allah Taala. Matinya mencintai Tuhan itu wajib mutlak, mencintai laki itu sekadar. Ini kadar ikam ini apa hanya segala-galanya hujan yang laki segala-galanya nampak segala-galanya nampak banyak seminggu ikam tukupi juga hujan yang ini yang seminggu itu tahu kamu dibukakan hujan yang laki aku tahan aja balamas ubahnya kan bah banyu pang darah tahu kah perang kah hujan bisi Tuhan nang alim ya kalau katahuan sidin terus
tunggal bigian kakada ka. Jangan Allah Ta'ala wali aja tadi bari Tuhan tahu. Mestinya orang wali itu kasyaf. Misalnya kita nak belayar, kalau nak belayar tujuan kita kada bapada jasirin paling-paling hendak menghadiri orang ulang tahun. Iya iya. Nah, pejabat pemerintah yang tinggi namanya datang masuk dalam kamar tuan wali. Nah, panang di utaknya pejabat itu disambat jadi dahulu Pak. Iya terima kasih. Jadi kada bandar lagi, kada perlu bandar lagi, diam aja dalam kamar. Apa yang direncanakan itu sebenarnya ada jawabannya. Itu ngarannya kasyaf. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah ujar Nabi. Waspada kalau mendapat orang beriman yang sempurna artinya wali. Karena ini itu matanya dengan Allah melihat tambus. Tambus kalau tambus kan bisa kalau merasa kalau memang tambus. Artinya ada dengan menghalangi lagi yang pertama kan tahalang ya kalau aduh jadi kalau mbak sudah nang kedua ambus tadi pak kalau dengan tahalang lagi ya kalau asalnya tahalang kalau yang kayak ini nah tahalang-halang dulu banyak tas tambus nah apa ada lagi bor lagi ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Waspada terhadap orang beriman nang sampurna karena inya melihat nang dinding. Ada nang umur 7 tahun sudah dibukakan dinding melihat nang gaib terbuka hijab. Nah kayak ini nah lamun aku misalnya dibukakan Tuhan dinding lah kasyaf melihat aja nang gitikam itu nah biar ikam tukupi lawan kayak apa aku melihat aja nah menang parah nang batigan itu dok mana sudah lawan mata melihatnya kan lawan hati lagi nang batapal kadang-kadang ada kalau sampingnya biar ikam betukup lawan apa kalau di Qur'annya inna fi dzalika la ayatin lil inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin Qur'an inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin samunyaan alam ini jelas bagi orang mutawassimin tafsir mutawassimin mutafarrisin artinya orang nang ahli firasat ya orang kasyaf itu alam semesta ini kada terdinding kelihatannya aja ujarnya 21 hari kena irap pindah ke tangan orang lain pas jadi dokter yang pernah berhadapan non wali duduk bujur ujar abah 21 pindah sebab itu semuanyaan lawan sidin tadi nang kaya TV semuanyaan ada tulisan ada warna ada bacaan ada suara ada macam-macam itu lawan orang aulia itu kedengaran dan kelihatan dan dibacanya atau menisbahkan kepada Allah sifat nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu ia memadakan Tuhan bersifat itu seperti Tuhan bajasat nah ini almarhum Abu Ya Ali kuitan guru usin kan guru usin itu kan anak Ali ujaran guru Ali Makkah nah, Ali anak oleh Abdullah anak Amin nah Amin anak Mahmud anak Asiyah bini-bini anak Muhammad Arsyad Salampaya nah jadi Abu Ya Ali ini sidin tinggal di Makkah
Kemudian tulak ke Masjidil Haram, sidin sembahyang. Kadama ikut lawan imam nang di situ. Imam nang di masjidnya. Tapi sidin turun ke masjid sembahyang juga, tapi kadama ikut lawan imam itu. Nah di belakang Abuya ini ada orang yang menggiring umpat sembahyang lawan sidin menjadi makmum. Lalu dilaporkan oleh si intelijen bahwa Abuya sembahyang kadang ikut imam yang di sana, bahkan jadi imam di sini serongonan sidin jadi imam, artinya menantang lawan imam yang dibikin kerajaan kan minta daripada si entel ini melaporkan non kerajaan. Padahal sidin sembahyang serongonan aja, cuma yang di belakang nih umpat mah ikut gara-gara murid. Biasanya guru itu dapat fitnah karena muridnya kayak abah nih, gara-gara murid abah yang jadi calo. Habis abah dipadahkan orang macam-macam ini masalah ijazah ini kan murid abah juga menjadi calon ini karena murid dia aja. Kemudian dipanggil Abuya oleh kerajaan. Ujar Abuya, bujur aku kan mau ikut imam itu. Kenapa? Panggil imamnya. Datang imam. Lalu ditakuni sidin macam apa itikad ikam masalah Allah Ta'ala. Ujar si imam itu Allah Ta'ala batangan dan babatis. Nah, ujar Abuya karena inya mujassimah meyakinkan Tuhan itu bajisim, inilah jadi londe aku ada cocok, jadi aku pada sah mengikutinya. Mun dilihat pakaiannya, telah dilihat kedudukannya jadi imam di Masjidil Haram, tapi nang bahari, wallah alam nang ini aku pada tahu. Ini nang bahari nang zaman Abuya itu mujassimah, etikatnya kada tahu, nang wayah ini aku kada tahu. Tapi mun babinian pun umpat mah ikut nang di Arab sini waktu nang haji tadi waktu haji nak turun ke masjid aja ya kok ba imam Arab. Sudah nyamannya ba imam laki. Laki ini suara lagunya kada kalah Arab, cuma tungkatnya mah Arab. Bisa semalam tuh waktu tur haji dan umrah nak ke masjid ya aja jurang ba imam Arab. Urunnya dan mati laki ditinggal apa? Kada tahu apa kada tahu lagi. Kenapa? Karena ini etikatnya. Hati-hati kita Syiah aja tak. Namun jadi imam jangan diikut juga kita. Sebab syahadatnya asyhadu alla ilallah wa asyhadu anna aliyan rasulullah. Kada wa asyhadu anna muhammadan kada. Karenanya turunan Sayyidina Ali jadinya itu mengutamakan Sayyidina Ali, dipadahkannya Abu Bakar Siddiq itu mengambil pangkat Sayyidina Ali. Nah mestinya Sayyidina Ali jadinya matinya Imam Ali, Imam Hasan, Imam Husain itu ngarannya Syiah imamiyah. Ngarannya Habib-habiban nang alim-alim kada katujuk namanya. Nang wah ini nang menentang balon Syiah Habib Anis sallallahu. Tapi nang ngaran sorongonan aja, nang lain banyak kartahan juga. Hati-hati benar paham Syiah. Lamun Syiah menunggangi Syarifah ini kan diciumi, udah orang-orang awam ini kan mencium tangannya. Mun sudah diciumi orang tangan sorong sasak, umpan juga orang sasak berataan. Matinya Sayyid lawan Syarifah ini menjadi ikutan bagi orang banyak. Apabila inya salah, berataan empat salah. Apabila bujur, berataan empat bujur. Terserah lawan yang berdua ini, golongan yang berdua ini. Jadi kita harus jangan salah, istilahnya kita putih, jangan ada titik nang hirang sedikit pun. Karena sedikit saja ada hirang, orang nang banyak umpat titik hirang juga. Lamun kita bahasa lawar handap berataan, orang awam bahasa lawar handap. Mun kita rambut handap berataan, orang umpat rambut handap. Lamun kita bawa pacaran, orang bawa pacaran juga berataan. Kita aja lagi. Kita aja lagi nang Sayyid dan Syarifahnya mau dikemanakan umat Rasulullah ini. Nangaranjat ikutan orang sudah. Kemana akan orang banyak ini? Itu memang sudah sampai itu. Ya nisa'an Nabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah yudha'af lahal 'adzabu dhaifain. Hai istri Nabi, maksudnya ahlul bait itu. Apabila mengerjakan kejahatan daripada kamu satu, maka dosanya beberapa ganda.
karena jadi ikutan. Ini nasihat bagi anak cucu Rasulullah. Jadi misalnya pecah belah, jangan sampai kita yang penyebab pecah belah itu. Habisnya umat berpecah belah lalu karena kita dari sayyid-sayyidan, dari ipah-ipahan berpecah-pecahan. Mungkin kita kada bersatu, orang yang berataan kada bersatu juga. Kalau kita bersatu, orang empat bersatu juga. Jadi masing-masing kita periksa akan ujung tapih kita. Kalau kita berambut handap, basalawar handap, orang kedua berataan. Namun jadi anggoy bang, bahanu bagus pakaian, bahanu pina. Anggoy kali, bisa berubah-ubah anggoy. Bahanu babuka misalnya, bahanu batutup, itu tadi anggoy. Dosanya gandal benar orang umpat kena. Ada kau mas kali dulu kan. Biar kita kada berniat nak membawai orang tak lihat umpat. Maka yang sikap benar, gawian yang kada baik itu sikap benar orang mau umpati. Harayan gawian yang baik, jarang orang mau umpati. Contoh, kita kada tapi keluar rumah, jarang orang mau umpati. Pasiden jangan keluar rumah, kita di rumah aja juga, jarang. Apabila nang penjalan sikap benar nang lain umpat nang dalam kamar aja ya tak umpat keluar juga menggiringi nang penjalan. Ini contoh adalah memadahkan bahwa nang kada baik cepat benar orang nak ikut daripada mengikut nang baik. Tinggal lagi kita ini tugas dari Bang hendak dibawa ke mana orang banyak ini. Tapi lamun kada bisi guru berat juga berat. Kada dadang mengatur istilah motor jalan selongonan, kada dadang menyupirnya berat. Atau menghalalkan nang diharamkan ijma' ulama dalilnya. Kalau sudah ulama mengatakan haram, kada boleh lagi kita menghalalkannya. Itu murtad langsung. Ini di hati, ujar hati boleh aja. Padahal putusan ulama kada boleh. Hati kita memadahkan boleh. Ini hati. Ini masih hati lagi belum lagi muntung, belum pekerjaan awal. Jadi apabila ada putusan haram, jangan ada di hati kita. Boleh aja, jangan. Itu menantang lawan putusan ulama. Apalagi seorang ulama dimusuhi. Kadang-kadang yang memusuhi ini bininya juga. Kadang-kadang yang memusuhi ini pula warganya juga. Kadang-kadang yang memusuhi ipar dan mentuha juga. Sedangkan pender sidin aja kita kadang masih sudah kayak ini jadinya. Apalagi sidinnya yang disakiti. Bahayanya karena. Jadi aku sebagai penutup pembacaan dulu. Pukul 10 lewat juga sudah ingatakan wa ma yu'minu aktsarum billahi illa wa hum musyrikun. Ujar Tuhan nang maulah alam, nang paling banyak manusia ini adalah kafir. Nah Islam sedikit aja. Walaupun pinanya banyak tapi nang keluar dari Islam itu supaya kita berhati-hati ya kan. Itu jangankan artinya apa ulamanya, pituanya aja, pandernya aja kada boleh kita itu memadahkan, menyalahi pender sidin kada boleh, apalagi sidinnya diganggu-ganggu. Ya mudah-mudahan kita semuanya dipelihara Allah daripada segala sesuatu yang membinasakan Islam dan iman kita. Amin Allahumma amin. Dan aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta doa, minta halal sarumahan segala dosa dan kesalahan aku lonikam, dan minta doakan mudah-mudahan aku panjang umur dan sehat badan. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى اللهم اهدنا من عندك وافض علينا من فضلك وأنزل علينا من بركاتك وألبسنا لباس عفوك وعافيتك في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظ إيماننا اللهم احفظ إسلامنا اللهم احفظ اعتقاداتنا يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحم يا رحمن. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وحمد العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.